ani ang hai tabuk tini GS Josuda Rani Jamatia, tei ang jotono ani khani hamjakma tei chobani khulumung yapharwi ani IWFT jara central ni tongnai tei division ni tongnai jotono ani khani hamjakma chobani chibai yapharwi tini ang kha kaham tei chini GS thangmani no twi kisa ang tini media o ma phaikha. Hwnkhe tini chwng kok sathai kwlaigo, chini AGS je bo miyago chini IPFT sakha songothon IWFT ni GS tini je miyago Tipra Mothago joining roimani jagao kok samani no tini ani AGS wngwi ani sak ang tini bachaima phaikha. Tini bo sagwi kwlang thangkha je sara Tripura ni IWFT rok bwkha baijak tei central ni bade division, jara division tongnai IWFT ni jara tongnai rok borok bo haino bwkha baijak tei je jagao thangani tongmani gari gura maya tei kaham khe omo thang phai wngmaya ni bagwi kwchagwi tongo. Haini samani no twiwi tini ang sakhlaiyani ma phaikha. Twmani hinmale tini je bo samani wngkha belai khe chaya. Chini bo tini president, secretary borok kwnwi si chini IWFT ni thangwi thangkho. Je tongnai bad baki assistant secretary tei vice president joto chwng tabuk bo thik tongo, tabuk bo tongwi tongkho. Tei division o joto jagao tini ang AGS wngwi joto ani IWFT songno ang communication khaikha tei call khaibaimani joto thik tongo, ke jagao barwi thangya, borokni bwkha baiwi thangya. Haini bagwi ang tini baidota wngwi thangkha, ang omono kok phirogani bagwi, kok sagani bagwi. Chwng tini bo kwbangma kok samani jagao, je jagao chwng ani IWFT songno ang call khaiwi jotono swngmani jagao joto thik tongo. Je jagao je division aswk kwbangma 29, 31 ta division no ang joto communication khai paikha. Je jagao IPFT demand, Tipraland demand no twiwi jati no phiyokgani hwnwi changa choba khaiwi phaithani bo IWFT rok tini IPFT no loge rogwi chwng tini borokni sakha songothon wngwi choba khlainani tiyar wngwi swmai khaiwi phaimani jagao kebo lore yakho. Haini bagwi chini AGS tini, chini, sorry, chini GS tini samani belai khe kok chaya. Haini bagwi ani IWFT ni torof theke borok belai khe siningjakha, belai khe borok jolejakha. Haini bagwi ang tini ani sakgo wansogwi nagwi ani IWFT song bai ang kobokjagwi ang tini ma phaikha. Tini kwbangma chini kok sathai tongo, joto tini communication khaithani go kebo borok bwkha baijak kwrwi. Haini bagwi ang tini bono palta kok sani ma phaikha kok phirogani. Tei norokni IWFT ni bwskango norokni tai tamo samung khaijaknai rok tong? Chini samung to kwbangma khaijaknai tongo. Je jagao chwng president thangwi paikha, president ni seat boni khaligo chwng fill up khaimaya kho, bono fill up khailainai wani bagwi chini GS tongkho, chwng GS ni nogo thangnai 9 tarigo chwng achuklaikha, kok chaplaikha, aphuruni o chwng salaio chini president je thangwi paimani jaga, oroni o khali tongmani jaga chwng oro fill up ma khainai, je fill up khaithani go je chalok manai, je jugota bono no chwng ma rwnai. Omo hai khe joto chini IWFT ni joto central committee ni joto division ni borok sai sago. Tei kaisa kok, tei chini je IPFT rok Tipraland demand je khaiwi tongmani no borokni je uansuk thani o kwrwi hai hwnwi sakha. Omo bo wngwi manya je IPFT 2009 ni simi Tipraland demand no twiwi tei jati no phiyogani hwnwi joto jati dophano kok, joto jati dophani thani kok sagwi kok pirwi chubagwi tini toi phaimani jagao tini bo tongkho, ulo bo tongnai, bo kuno dino Tipraland demand kwrwi wngwi maya. Chini je GS samani belai khe bo chaya sakha, tei thangmani bisingo joto chajakya wngwi thangwi mano. Haiphano oro jagao kaisa family no twiwi yaksi sulwi samani hwnkhe belai chaliya. Haini bagwi chini bwrwi rok omo kaisa bo hajakya hwnkhe thangwi paidi, hajakya chajakya hwnkhe bo je jaga thangwi mano, chwng bono romwi narwkya. Omo hai khe kok samani bo chwng chajakliya. Omo hai khe tini kwbangma ani IWFT ni division ni tini president secretary wngwi omo belai khe chaya wngkha, madam nwng omono tini omo koktwng ma rwnai. Omo hai khe ani thani pressure khaijakha, haini bagwi ang tini press meet ma khaikha ba koktwng rogani ma naikha, omo kuno dino family ni, family matter ba family omo party ya, omo joto IPFT borokni je party decision bai no omo chwng candidate je chini madam Gita no candidate rogo boni upojukto ni bagwi, haini bagwi oro jaga o boni family o je boni background no yaksi sulwi samani silwi sagwi bo tini thangmani bo belai khe chaya.